Ya kwĩthĩwa na kana. Aiye. Nĩkwĩw'a ũndũ ũleete mĩtũkĩ. Ĩla nĩw'o. No nĩvoya Ngai amũnenge syana ilĩ ilĩ, kĩla ũmwe wenyu. We na mwana avi. Atũnenge ma. Nza wa Nza. Isi nzĩla vana lũyenda nza wa mũtwaano. Ai. Amen. Amen. Nĩvo nĩ watũsũvĩa. Izi syana syana syuma pa. Nĩ koti ndĩ na ngũĩ. Koti ndĩ na ngũĩ, nĩnatũmie ovisa wa syana. Syana ithi syĩ kwethe. Ovisa oka syana iye syĩ na mũyo mwingĩ mũno, kwanza syĩ very happy. Syĩ nethe, syĩ very happy. Ũyũ nĩ, wethĩa nũkanenga mwanya wa kwona syana. Akanengana mbesa ila sianĩe, ti sya kũlasimĩthya. Yeah. So, naku atwawa kotini nĩ mama, wethĩa kidogo ĩwe kwĩkya kũyo. Syakwa iki transit nĩ mũmbete, na imba koti ĩthekalu. Nũndũ syo ti sya kanda. Wĩsya, ndwĩsĩ ti sya kanda, sya transit. Nĩ lasima. By the way, na ti yu kĩthĩo, ata nũkwenda ũathimwe nĩ ana maitũ. Ndwaĩle kwĩthĩwa ũte na kana nza wa mũtwaano. Kwĩsĩwa. Vakakia ola maimbe na abomination yo. Abomination. Kana kenda waka kĩthito na kai ka lasima nthĩnĩ wa kĩla mũsyĩ. Actually, iveti icio syendekethasya. But no koke ũte mũtwaanonĩ. Ũkethĩa wambie kana before, na ĩndĩ wa weso twa. Rĩngĩ obvious, ndwaĩle ũsyaa kana nza wa mũtwaano ũtwaanĩte.